Phaing kaham, joto no khlumpai ha. Aini mung khe Binonto Reang, Mongang Toima ni regional ni secretary, BSU. Aini loge tong ou chini mama Kuthlaiham, Mizoram ni Jompui, Jolpui hingnaima zaga wo ni bung khe. Tini 31tomo Hojagiri panda ni joto no ang phai kaham yaphaih ou. Chini Bharat hakto ni, Bharat ha ni baire Bangladesh tongnaima ni pho, je Bru tongnaima rao, joto bo chini 31st Hojagiri no Gonda Toisa school ground no thanng ye nainaima ni baoh ye ang joto no kaba ou. Tre ang kabang chuphi ou, joto aini takhu mkhu rao no, nrao bo Hojagiri no sakplung khe ye keha kaham khe ye gari gura chálaomo rao ching suru khe ye nini aro thanng ye arak akhu nung ya mani, being bai jat jat sapheh ye mani, bo Hojagiri panda no kaham krung khe ye, sakplung khe ye, naithaoma khe ye, pura ha wo brom mai ri naima keha samung no nrao tanglai di hing ye ang nrao no ma kabo phi ou. Ang personally Hojagiri thanngchumo thanngmai ya tha, aini keha duty Mizoram wo kláiri tongmo ni baoh ye thanng le mchumo. Are pho chini Mongang Toima ni jeba poto Hojagiri ongthou, Goria ongthou chung nai ha, tre tre region ni pho no, tre tre zaga ni pho no msanaima, simu suhnaima, Hojagiri ongthou, nini Goria ongthou, kaham krung khe no thannglai nai, kaham krung khe no msa ye chini Bru ni bo cultural activities no kaham khe no phnuhlai nai hing ye ang nrao no asa khe ou, nrao abo sakplung khe nai hing ye. Bo suh sa ye no ang nrao joto no tini ang Mizoram wo tong ye pho no nrao no jati no maya chámo ni deing si ye, jati ni kaimung chumung no kchu wo souhri naima ni baoh ye kha sa ye, hamya ye khatung khaja khe ma tong ye, nrao joto no kaham krung khe souh ye, bo Hojagiri no sakplung khe naima ni baoh ye ang nrao joto no kaba ou. Mizoram tongnai chini Bru pho nrao ni loge no, brao pho no nrao no visual video conference ni bsing dei khe pho no, video rao ni madhyome khe pho no, brao pho nailai tong ou, brao pho no chini Bru no kha sa tongpai khou, ta pho joto no khlumpai sra ha.